Funkaham hukbar khane khazain tako bukuk. Tini 24 January 2025 tini ang ompi chonggang rukung ni tini bukung bara mukitong klaimani keto pai shok paijak guri na hindi khazain tako shong tini ompi chonggang rukung Agartala hai hati rogo mukitong rohoro tini ompi ni borok ongka tini mukitong ketoni area or plot tong ayang naro tong yang uttor babai tong yang south babai tong kwangma jaga tong khazain tako shong oro nong tamo mukitong nai nogya tong nai o jaga wo hai mukitong tong nong oro horwa sakang phali chapai jak tong nini kopi tong nini rishon tong moso tong piais tong mogadam tong oro tong tai tamo tong oro muilok bosok tong oro muilok bosok tong uyang ka mukhi phantok tong je nong chongmane abuno naitogi manai nong ora baskanga motor shuti nong nai jedike thangdi nong poisana omahai ka circling khai to bosini ora oi elaka ne borok rok ta khukbuku rok omahai ka poisana circling khai agortlan poisana ompio bahai ka danai se processing no bro kahma ka serengjak ora mosa nai de mosa ta baskanga rate kawang manan bage o tangpai jak tuiri khai ka mosa hamai thangnai o copy wahaina to bro late copy kayo omai ka khazain tako song sini ompi no song kawang ma jaga o bolai mani matong tamoni himala ompi chonggang rokung ka mukitong klaina ni bisingo kaisa elaka sini bukung barani bisingo u elaka ni mukitong klaina rok omai ka rungkha je buini dokhani boro ma khetoni rang pushana jeba ajei tubo thik amhai kana ajei tubi phayo sini ompi ni o mukitong klaina rok hinkan chung nona asa khainai nona chung koinai baskanga no bahino sini ompi elaka wo je hatong mahai ni ne elaka kwang ma jaga hatong ang kwang ma jaga no nograi harong no go nograi no go omhai kala Udaipur gana geni no go chompong nogor no go kwang ma jaga tong ha klai tong kintu ha ni kono poi rang puisa nang masing ni rang puisa ajoi kari me ya boni bage ang nono sane masingo bahai klai nong sini khetoni sini hani rang na aje nai nani khazain tako song nang je nai na musu babai na hindi je babai pha na hindi nang na rang chor ki tingai nai busuk ko kotor jaga tu i nong ora mo kitang khlai jagi tong ob kereng sa jaga si tai kaisa thangi nai ka nang aro haine kawang ma nang nai ang ta tai kaisa gana on himi thang nai aro tamo mkhlai jak tong nai di nai di ko obong kha motor city ba keora omong kha mukhi phantok mukhi phantok to tui nang ya beshi tui nang ya pia baba khaka tai bahang kamon ob one time ni bagai waisa khaknai khakma logo bufang phui khibinai ang chong ba ang wa ki mo waisa issue ja to mukhi phantok khlai jak tong ba or nai de ko mukhi phantok yang na hindi keora ayang taisa na hindi uro tamo tong male piais ayang thangka tamo nogoi nai taisa ayang tamo nogoi nai ayang janga thakotoi u nai de ko khazain takhuk janga thakotoi o jaga bo nahar de ko bahai ka janga thakotoi na hindi ko khazain takhuk san script tak lai jabai de mangkha share khai jabai de taibu video kaham nai mukitong na tu yi tinin chimi puila sengi tong ang mukitong na bahai ka kai lai nai bahai ka chung baskango rangkho kuisana circling khaina boni bagoi haidwa omongkha ompi chonggang khazain tako shong omongkha ompi chonggang o tuino arani mukitong khlaina ne kaisa subida tong sini yang tuina ro kaisa tong ayang tuinara kaisa tong ayang tuinara tawai sa chung video khlai lai nai tawa ani yang naro tong yang video khlai tong ayang posim baba yang kha bosho ni para yang kham pu baba angkha kalachan para bosho ni khambar para khazain ta khokshong baskanga chung tai kisia na yoi video no mathang nan babai thang lai nai khazain ta ko haina hai malai phi nai baskang video tini kisi cha sengi ri khang mukitong kheto na tu yoi na mo to ko khana mo song ka song ko khalai nai osek sawai tini ne ani o chikon te to mukitong kheto khlai mani huk bar khlai ne ra na kuloma ya phare orane video mandhari ka ambai